לויבט די הייליגע באשעפער, אונז זענען צוזאמגעקומען דא ביי די סעודת הילולא ביי די יארצייט פון מוהרא"ש זכותו יגן עלינו, שטייען מיר יעצט די צווייטע יארצייט, די קאמארנער ברענגט אראפ א מורא'דיגע זאך, שרייבט ער אזוי, נאכן הסתלקות פון בעל שם הקדוש זכותו יגן עלינו, תלמידים פלעגן זיך צוזאם קומען, מען פלעגט קומען אין מעזשביזש צום ציון, פלעגט מען זיך אייביג צוזאם קומען אין די דירה, די דירה איז דאך איבערגעגאנגען צו די טאכטער אדל, און אדל האט שפעטער איבערגעגעבן די דירה פאר די רבי'ס מאמע, פלעגט מען רעדן פון בעל שם טוב, פון מופתים, פון גרויסע זאכן וואס דער בעל שם טוב האט געטון, איז דער בעל שם הקדוש געקומען אין חלום צו די תלמידים און ער האט געזאגט איך האב גרויס צער אז מען דערציילט נאך פון מיר מופתים, ענדערש וואלט איך געוואלט אז מען זאל דערציילן אז מען זאל דערציילן פון די יראת שמים, פון תורה תפילה וואס איך האב אריינגעברענגט אין די וועלט אין מיינע תלמידים, ווי צו דערציילן א מופת מיט א מעשה, אוודאי און אוודאי מאכט מען נישט אוועק קיין מופתים, יעדע זאך וואס צדיקים האבן געטון דאס ברענגט אריין יראת שמים, אבער וואס רעדט מען פונעם צדיק? וואס רעדט מען פון בעל שם טוב? א מעשה מיט א קרעטשמע? פארצייל פון די מופתים, פארצייל פון די ריכטיגע מופתים, אז מ'האט גענומען מענטשן און זיי געברענגט צום אייבערשטן. דער הייליגער רבי נתן האט געהאט א תלמיד ר' נחמן טולטשינער, פלעגט מען פרעגן ר' נחמן טולטשינער פארצייל עפעס מעשות פון ר' נתן דיין רבי, פארצייל עפעס א מופת פון ר' נתן, פלעגט ער שטענדיג זאגן א מופת? ווילסט הערן א מופת? א מופת בין איך, קוק מיך אן העסטו זען א מופת. וואס איז געווען די מעשה? ר' נחמן טולטשינער איז געווען א יתום, היינט איז אויכעט זייער זייער ביטער א יתום, אבער דעמאלטס א יתום האט נישט געהאט קיין חדר, האט נישט געהאט קיין מלמד, האט נישט געהאט ווער זאל קוקן אויף אים, היינט איז דא חדרים אבער א יתום איז א יתום, פארוואס דער אייבערשטער רופט זיך אבי יתומים? דער אייבערשטער איז דאך יעדעם איינעמ'ס טאטע, ס'הייסט אבי יתומים, טאטע פון די יתומים. זאגן די חזל ווייל א יתום האט נישט אויף וועם צו קוקן. א קינד קומט אין חדר און איינער טשעפעט אים, זאגט ער אים, איך רוף מיין טאטע, מיין טאטע איז אסאך שטערקער, מיין טאטע וועט דיך אנרייסן די ביינער, מיין טאטע, מיין טאטע איז שטערקער פון פאליס, פון שומרים. א יתום קוקט ארויף צום אייבערשטן. א יתום איז אייביג צובראכן, אבער אמאל, איינער וואס האט נישט געהאט קיין עלטערן, ווי האט ער געקענט, ווי האט ער געקענט לערנען? דער ר' נחמן טולטשינער פאר ער האט געטראפן ר' נתן איז ער געווען א בחור א וואסער טרעגער, ער האט נישט געלערנט, ער האט נישט געדאווענט, א בחור ווי אלע בחורים א גאסן יונג, ער איז איינגעשטאנען ביי א פעטער, דער פעטער איז געווען א פארמעגליכע איד, פלעגן קומען רעבעס דארטן איינשטיין, גוטע אידן פלעגן איינשטיין און ער פלעגט פרובירן מיטצוהאלטן די טישן. ער האט נישט פארשטאנען וואס די רעבעס רעדן. אמאל איז ר' נתן געקומען דארט, האט ער געהערט א דיבור פון ר' נתן, האט ר' נתן אזוי געזאגט, א מורא'דיגע תמימות, די וועלט איז נישט און מען קען עס נישט באקומען. א מענטש מיינט איך גיי נאכלויפן עולם הזה, איך וועל איך וועל מאכן געלט, איך וועל האבן הייזער, און נאכדעם, און נאכדעם וויל איך האבן נאך געלט, און, און נאכדעם, פיר אויס די מעשה, און נאכדעם וויל איך האבן נאך געלט, און. ס'איז א זאך וואס מען ווערט נישט זאט פון דעם. האט רבי נתן געזאגט די ווערטער, די וועלט איז נישט, ס'איז נישט, וואס דו האסט איז, א מענטש בלייבט דאך נאקעט, און מען קען עס נישט באקומען. תורה, תפילה איז יא. און מען קען עס באקומען. טראכט ער צו זיך, איך קען עס באקומען? איך בין דאך א יתום, א בחור, א וואסער טרעגער, איך קען נישט לערנען. און ער הערט ווי רבי נתן רעדט צו די בחורים און צו די אינגעלייט דארט, יעדער קען לערנען, יעדער קען דאווענען, זיי נישט צובראכן, ביסט אראפגעפאלן, הייב זיך אויף נאכאמאל. האט אים מורא'דיג גענומען די ווערטער. האט ער אנגעפאנגען זיך צו טשעפענען צו דעם רבי נתן, און אנגעפאנגען רעדן מיט אים. רבי נתן האט געזען אז דער בחור'ל איז טאקע א גאסן יונג, אבער ער האט אין זיך תמימות, תמימות דאס איז די חשוב'סטע זאך, ווייל א מענטש איז א תמים, שלמה המלך זאגט הולך בתום ילך בטח, א מענטש גייט בתמימות, ער נעמט אן, ער הערט א ווארט, ווייסט איך קען רעדן צום אייבערשטן, איך האב מחיה, גיי איך יעצט רעדן צום אייבערשטן, א חכם הייבט אן טראכטן, וואס טייטש איך קען רעדן צום אייבערשטן, זיי מסביר נאכאמאל, דער אייבערשטער וואס האט באשאפן די גאנצע וועלט דארף האבן מיינע תפילות, הייבט אן אריינצוגיין אין חקירות, וואס האט ער פון מיינע תפילות און וואס דארף ער מיינע תפילות, און ער ווייסט דאך סיי ווי סיי אלעס און ער. אה, גייט אריין אין חכמות ווערט ער פארשווארצט. א מענטש איז א תמים, איך הער א ווארט, מען קען רעדן צום אייבערשטן, איך קויף עס אפ, איך גיי רעדן צום אייבערשטן, איך קען לערנען. רבי נתן האט געזען אז דער בחור פארשטייט נישט קיין לערנען, זאגט ער אים, קוק אהער, נעם א תהלים, זאג אביסל תהלים יעדן טאג, דאס קענסטו? יא. נעם א עין יעקב, איז דא עין יעקב צוזאמגענומען אלע אגדות חזל, לערן אביסל עין יעקב, נעם א משניות, פרוביר, פרוביר, הייב אן לערנען משניות, פארשטייסט? פארשטייסטו? פארשטייסט נישט? האט האט ער אים פארציילט דעם רבינ'ס דרך הלימוד, דער רבי האט געגעבן א דרך הלימוד אז מען זאל זיך נישט אריינטון אין לערנען און בלייבן שטיין אויף איין פלאץ, דער רבי זאגט זייער אסאך מענטשן האבן אינגאנצן אפגעלאזט תורה נאר ווייל ווייל די דקדוקים, זיי ווילן שוין פארשטיין און שוין אלעס כאפן גלייך. זאג! זאג אביסל משניות! און דער איז געווארן ר' נחמן טולטשינער. שפעטער מ'האט געפרעגט ר' נתן ווער זאל ווייטער איבערגעבן די תורות וואס ער האט גענומען פון רעבן, האט ער געזאגט דער וואס טראגט ארויס דעם די גארבידזש בעגס, די פאמענצעס, דער ר' נחמן טולטשינער ער איז געווען א שמש ביי ר' נתן, ער זאל, פלעגט מען אים פרעגן האסט עפעס א מופת פון ר' נתן, א מופת, לאמיר הערן א מופת, זאגט ער א מופת, א מופת בין איך, א מופת בין איך, וואס איז א מופת? אז מ'נעמט א מענטש, וואס? איך לערן נישט, איך דאוון נישט, איך בין צובראכן, איך קריג זיך מיט יעדעם, איך קריג זיך מיט מיר אליינס, איך קריג זיך מיט די ווייב, איך בין גערעכט, איך וועל אויספירן, איך וועל אים לערנען, איך וועל אים ווייזן. און מען טוישט אים, דו ווייסט, נעם א משניות, זאג אפאר פרקים משניות, נעם א גמרא, זאג גמרא, זאג! פארשטייסט נישט קיין לערנען, זאג! אה, ס'הייסט נישט געלערנט! דער ברסלב'ער רבי פאר 200 יאר צוריק שרייבט א שיחה, שיחות הר"ן, סימן ע"ו, ס'הייסט יא געלערנט. יא אבער כ'האב געטראפן מיין רב זאגט מיר אז ס'איז נישט אזוי פשוט. פיין. דיין רב, לאמיר נעמען א וואגשאל, לאמיר נעמען דיין רב לייגן אויף איין זייט פון די וואגשאל, לאמיר נעמען א צדיק פון 200 יאר צוריק לייגן אויף די אנדערע זייט פון די וואגשאל. נו ווער וועגט איבער וועם? ווער? דיין רב? ווער וועגט איבער וועם? ניין כ'האב געטראפן א מגיד שיעור האט מיר געזאגט ס'איז נישט אזוי פשוט, מ'דארף וויסן ס'איז נישט ממש דאס, נו לאמיר נעמען דיין מגיד שיעור לייגן אויף איין זייט וואגשאל, לאמיר נעמען דעם רעבן לייגן אויף איין זייט וואגשאל, לאמיר זען ווער וועגט איבער וועם, ס'איז דאך נאריש אפילו צו טענה'ן וועגן דעם. ס'איז געווען א ברסלב'ער חסיד און ער פלעגט ארום ער פלעגט זיין אונטערוועגנס פלעגט ער הערן רעדן קעגן רעבן, דעמאלטס איז געווען איינער איז אויפגעשטאנען קעגן רעבן ממש, און ער האט פארפירט קעגן דעם רעבן, דער מתנגד קעגן רעבן, פלעגט ער פרעגן, ער פלעגט זיך מאכן תמ'עוואטע, ווער איז דער, ווער איז דער, קיינמאל נישט געהערט פון רעבן, דו האסט קיינמאל נישט געהערט פון רעבן, אייניקל פון בעל שם טוב, קיינמאל נישט געהערט, מסתם קען ער נישט לערנען, איך האב קיינמאל נישט געהערט פון אים, וואס רעדסטו, נעם אזא, נעם זיין ספר ליקוטי מוהר"ן, נעם איין תורה, קוק, ער ווארפט צאם כל התורה כולה, די תורה איז אפן פאר אים, מסתם איז ער נישט אזא, אזא. ערליכע איד, איך האב נישט געהערט פון אים. זאגט ער וואס סאיז זיין עבודה, מען קען זיך נישט פארשטעלן. בקיצור אזוי האט מען אים געזאגט, נו ווער קריגט אויף אים דעמאלטס? נו דער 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 שמש פון דעם שטעטל דער. מסתם דארף ער זיין א מורא'דיגע גאון אז אז מען קאכט אזוי קעגן דעם. זאגט ער ניין צופעליג איז ער נישט אזא גרויסער תלמיד חכם, מען האט נישט דא קיין ספרים פון אים. מסתם דארף ער זיין עפעס א גרויסע יחסן אז ער קריגט אויף א אייניקל פון בעל שם טוב, הא? ניין בכלל נישט קיין יחסן. טאטע געווען א שמש דארט און ער האט איבערגענומען די שמשות. מסתם דארף ער זיין א מורא'דיגע חסיד. זאגט ער ניין, א פשוט'ע איד. זאגט ער, זאלן ענקער אויערן הערן וואס ענקער מויל זאגט. איך איך מאך זיך דעם מוותר ווי איך קען נישט די גאנצע פאליטיק אבער איך פארשטיי שוין זייער גוט וואס דא גייט פאר. דא האסטו א מענטש וואס קען נישט לערנען, קען נישט דאווענען, א פשוטע שמש, שטייט און רעדט אויף וועם? אויף א אויף א אויף א א בעל רוח הקודש, מיט וואס וואס איז שייך אפילו צו רעדן פון רעבן? ווען ס'קומט פון רעבנ'ס דרך הלימוד, נישט דא וואס צו טענה'ן, נישט דא וואס צו טענה'ן. פארוואס? ווייל אונז מיר טענה'ן זאכן וואס איז אונז אין אונזער ליין. יא, איינער האלט, וואס זאגסטו, וואס איז וואס איז בעסער פאר אמעריקע, וואס איז בעסער פאר די וועלט? טראמפ. ער האלט אנדערש. אין דעם קענסטו אריינרעדן. דו קענסט אבער נישט נעמען א שטעלונג פון וואס א צדיק האט געזאגט פאר 200 יאר און זיין זיין בר פלוגתא. בכלל, דו קענסט נישט רעדן מיט דעם. אה, ס'איז נישט הייסט יא געלערנט, ס'הייסט נישט געלערנט. דער רבי שרייבט עס אין שיחות הר"ן סימן ע"ו, דאס זאגט דער רבי, און דאס איז דער רבי'ס רצון, על כל פנים, מען פלעגט פרעגן דעם רבי נחמן טולטשינער, פארצייל עפעס א מופת, פארצייל עפעס א מופת, א מופת בין איך, איך בין געווען נחמן וואסער טרעגער, און איך בין געווארן ר' נחמן טולטשינער. איז אז מען קומט זיך צאם ביי די יארצייט פארציילן פון פון אונזער גרויסע צדיק, אונזער גרויסע רבי, אונזער טאטע, וואס הייסט די א מענטש וואס איז געווען מקושר צו מוהרא"ש, דאס קען מען נישט מסביר זיין פאר א מענטש, א מענטש פרעגט ווער נעמט איבער, וואס איז א טאטע איז אוועק, ווער נעמט איבער? מען קען גיין צו א שטיף טאטע, מען קען גיין צו עפעס א שכן, ער וועט דיך אביסל, ער וועט דיך באדן, ער וועט דיר געבן צו עסן, ער וועט דיר א במקום, אבער מען קען נישט, א טאטע קען מען נישט, דא זאגט ווער נעמט איבער, די מאמע איז אוועק, ווער נעמט איבער? מען צוטיילט די קינדער, דער דער ער ער טוט אן די קינדער און ער באדט די קינדער און ער און ער פעמפערט די קינדער, אבער ווער נעמט איבער? נישט דא, דאס איז עס, א צדיק וואס האט זיך אזוי מוסר נפש געווען אריינצוברענגען לימוד התורה ביי אידישע קינדער, א צדיק וואס האט זיך מוסר נפש געווען די גאנץ לעבן, ווער ס'האט געקענט מוהרא"ש, ווער ס'לערנט די ספרים פון מוהרא"ש זעט אז דער מענטש איז דאך א מענטש וואס א חכם מכל אדם, א תלמיד חכם מכל אדם, א מענטש וואס קען די גאנצע תורה. וואלט זיך געקענט מאכן שבת פאר זיך און זיין א גרויסע רבי און זיין א רבי אויף אלע רביס, אלעס אוועקגעלייגט אין די זייט נאר צו העלפן אידישע קינדער, ס'איז מיר געגאנגען אין לעבן נאך א בחור זאל לייגן תפילין, נאך א אינגערמאן זאל האבן שלום בית, נאך א איד וואס איך קען נישט און איך וועל אים קיינמאל נישט קענען, זאל אנקומען צו אים א קונטרס ער זאל אויכעט וויסן אז ער קען לערנען. מוהרא"ש איז, מ'וויל רעדן פון מוהרא"ש, מוהרא"ש איז הפצה. הפצה, הפצה. מוהרא"ש האט געזאגט, איך בין מקורב געווארן דורך הפצה, כ'בין געווען א ווילדע בחור, איך האב נישט געהאלטן ביים לערנען, און איך האב געמיינט איך וועל נישט קענען לערנען, און ווי מער מיין טאטע האט מיך געשלאגן האב איך אלץ געטראכט איך וועל מער נישט לערנען, געטראפן א קונטרס, א ספר פון רבי'ן, א ספר פון רבי'ן האט מיך איבערגעדרייט, וועל איך איבערדרייען די גאנצע וועלט, וועל איך מאכן אז יעדע מענטש זאל וויסן ער קען לערנען, און אפגעדרוקט גוזמא ספרים, דאס דארף מען פרעגן די תלמידים וואס זענען געווען ביי מוהרא"ש שוין פופציג יאר, וויפיל ספרים דער מענטש האט געדרוקט. היינט זעט מען א אינגערמאן ער מאכט חתונה, ער וויל ער וויל זיין א מוציא ספרים, א ער וויל טיילן ביי די חתונה עפעס א ספר, נו וויפיל דרוקט ער אפ? וויפיל ספרים דרוקט א מענטש אפ? ער דרוקט אפ צוויי דריי טויזנט ספרים, בלייבט שטעקן מיט דעם אין א בעיסמענט, און אפאר גייט ער טיילן ביי בר מצוות, שוין, דאס איז געבליבן א גאנץ לעבן. נו, א צווייטער האט יא געלונגען ארויסגעבן א תשובה ספר, נו, א מענטש האט געדרוקט מיליאנען מיליאנען מיליאנען, ס'איז נישטא קיין נאמבער, ווייל מ'ליינט די בריוון יעדע יאר מיליאן קונטרסים, נו, פארוואס? ס'גייט מיר אין לעבן נאך א איד זאל לערנען, נאך א איד, איך קום יעצט, א אינגערמאן האט מיך געקאלט. מען קאלט אינדערהיים, ער ווייסט שוין, ער פילט נישט גוט, ער האט ממש קוים וואס ער לעבט, ער וואוינט, ער דארף וואוינען, נעבעך וואוינען אין קליוולאנד, ווייל דארט איז דא דאקטוירים, ער קומט פון ארץ ישראל, שוין אפאר יאר וואס ער וואס ער לעבט מיט זיין ווייב אין א ביקור חולים רום אין קליוולאנד, ווייל דארט ער קען נישט לעבן, זאגט ער ס'איז אים אנגעקומען א א א א ספר, ספר סדר דרך הלימוד, און דער האט קיינמאל נישט געלערנט. און ער האט געמיינט ער קען נישט לערנען, איז געווען א בחור ער האט געלערנט אין א ישיבה וואס מ'האט פארלאנגט דארט זייער אסאך צו לערנען, און ער האט קיינמאל זיך נישט געקענט מיטכאפן, געווען מורא'דיג צובראכן, און זייט ער געוואר געווארן פון סדר דרך הלימוד מיט די די לעבן האט זיך אים געטוישט, זאגט מיר איך קען שוין בלייבן אין קליוולאנד, זאגט ער מיר זיבעציג יאר אפילו איך האב קיינעם נישט וועם צו רעדן, איך זיץ מיר ביי מיר אין שטוב ווען איך דארף גיין צום דאקטער, ארויס אריין האספיטל, זיץ מיר מיט א משניות מיט א גמרא און איך לערן, דאס איז געווען מוהרא"ש, ס'איז אים געגאנגען אין לעבן אז נאך א איד וועם איך קען נישט און איך גיי קיינמאל און איך גיי קיינמאל נישט קענען, און ער גייט קיינמאל נישט וויסן אפילו ווער ס'האט געשריבן דעם ספר, ער גייט קיינמאל נישט וויסן אז איך, איך, גארנישט, ס'איז נישטא קיין איך, ס'איז דא איין זאך, דו בחור'ל, דו יונגערמאן, דו קענסט לערנען. וויפיל בחורים דרייען זיך ארום, וויפיל אינגעלייט דרייען זיך ארום, פון יאר צו יאר, ער עפנט נישט קיין ספר, פארוואס? ווייל ער פארשטייט נישט קיין לערנען, און ער האט נישט די ריכטיגע חברותא, און ער האט שוין פרובירט די מסכתא, יענע מסכתא, ס'גייט אים נישט, שוין, נעקסטעס יאר, נעקסטע זמן, א פרישקייט, אזוי גייט א יאר, נאך א יאר, נאך א יאר, מוהרא"ש האט אזוי. אויסגעשפרייט דעם סדר דרך הלימוד, מוהרא"ש פלעגט אייביג זאגן, וואס קומט מיר נישט די שכוח, ס'קומט פארן רעבן. אבער באמת, א שיחה אין שיחות הר"ן און מ'זעט אז אין ברסלב אליינס וויל מען עס נישט אננעמען, מ'מאכט ליצי ליצנות פון מוהרא"ש, ליצי ליצנות פון היכל הקודש, מ'עט רעדן א גאנצן טאג פון גיין אין פעלד, אין פעלד, אין פעלד, אין פעלד, אין פעלד, ווען וועל איך גיין אין פעלד? ווען וועל איך, יא דאנערשטאג נאכט קום איך וועקן. דער רבי האט פארציילט אז עס איז געווען, וויאזוי איז מקורב געווארן דער דער רבי יודל, דער גרויסער תלמיד פון רבי'ן רבי יודל פון דאשעוו, וויאזוי איז ער מקורב געווארן? ווייל ער האט געהאט עפעס א תלמיד וואס האט דארט חתונה געהאט, און ער האט געוואלט צוריק אהיים פארן צו זיין שטאט, האט ער אים אנגעזאגט זאלסט וויסן דארט האט זיך אריינגעצויגן עפעס א ברסלב, נישט, מ'האט נאכנישט גערופן דעם רבי'ן ברסלב'ער רבי, ווייל דער רבי האט נאך געוואוינט אין מעדוועדיווקע, למען השם ישמעו ויראו זאלסט נישט גיין רעדן מיט אים. שוין, האט אים אנגעזאגט נאכאמאל מ'טאר נישט גיין רעדן מיט דעם רעבן. און דער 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 ער איז דארט געווען אינדערהיים און זיין טאטע האט נישט געהאט זיינע חברים, האט ער געטראכט ער גייט, עס איז אים געווען זייער ביטער, וואס איז וואס איז געווען די מעשה, ער האט געוואלט אויפשטיין חצות, צוויי אזייגער, ער האט נישט געקענט אויפשטיין, פלעגט ער בעטן חברים זאלן קומען, זאלן קומען אויפוועקן, חברים געקומען, יא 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 איך בין אויף, איך קום איך גיי נאר צוריק פאר אפאר מינוט פשוט ווייל די קאפ שווינדלט מיר, אבער נאכדעם שטיי איך אויף. האט זיך געטראפן יעדן צופרי האט ער זיך געטראפן נעבעך אלע חברים זענען אויפגעשטאנען מען האט אפגעראכטן אזא שיינע נאכט ער איז געבליבן שלאפן האט ער געזען ס'איז נישט קיין תכלית האט ער געדינגען א גוי אז די גוי זאל אים אויפוועקן יעדע נאכט שוין די גוי האט אים אויפוועקט און די גוי האט זיך זיך אנרייסן די ביינער איים אפ איים אפ איך בין אויף איך בין אויף איך זאג דיר דו הערסט נישט איך בין אויף יא גייט נאר אריבער אפאר מינוט גייט ער זיך אביסל צוריק לייגן ממש זייער מיד אבער נאכדעם גייט ער ווייטער מיט די חברים נאכט נאך נאכט ער בלייבט שלאפן ביז צופרי. האט געזאגט פארן גוי, גיי נישט אוועק ווילאנג איך קום ארויס מיט די קליידער. שוין, האט ער זיך אנגעטון, זאגט פאר די גוי, קענסט אוועק גיין, איך זאג דיר יעצט בין איך שוין טאקע אויף. האט אים, איך גיי פון דא נישט אוועק, ער האט געהאקט און געהאקט און געהאקט און געהאקט, טו דיך אן, קום ארויס, האט זיך אנגעטון, איז ארויסגעקומען, און ער איז געווען א שוואכער מענטש, נישט יעדער מענטש קען אויפשטיין צוויי אזייגער, אז דו שטייסט אויף צוויי אזייגער דארף איך נישט אויפשטיין צוויי אזייגער. דאס דארפן בחורים זייער וויכטיג וויסן, און אינגעלייט דארפן עס וויסן, מען קען נישט נאכמאכן א מענטש. מען טאר נישט נאכמאכן א מענטש, אז דער מענטש טוט אזא עבודת השם, כל הכבוד פאר דיך, איך וועל יעצט זען צו טון וואס איך קען טון, מוהרא"ש פלעגט אייביג זאגן, שטייט קין, מ'האט היינט געהאט אין דף, ווער ס'האט געלערנט אין דף, די דף גמרא, קנאת סופרים תרבה חכמה, שטייט נישט קנאת סופרים תרבה סופרים. קנאת סופרים תרבה סופרים! מען זעט אזא סופר אזא, מען רעדט וועגן די מלמדים צו מען דארף מעג לייגן צוויי מלמדים אין איין אין איין גאס, קנאת סופרים תרבה סופרים! ניין, קנאת סופרים תרבה חכמה. איך בין מקנא א סופר, זעה א תלמיד חכם ער לערנט פלייסיג, וואס קען איך טון? נישט איך גיי אים יעצט נאכמאכן, אין אלע חסידות'ן נעמט מען א א א מאדעל, א וויאזוי הייסט עס א א א א געשטאלט א מענטש. קוקט אויף אים, קוק אויף אים, וויאזוי הייסט עס, נו? א? א מוסטער, א מוסטער. מען ווייזט פאר די בחורים אין ישיבה, זעסט אזוי דארף מען דאווענען, זעסט אזוי. און דא דער חסיד אזוי, דאס, דער אינגערמאן ער גייט נישט אהיים משבת לשבת זיצט אזוי, אויסגעטון, מובלע, מובלע, אזוי, יעדע פלאץ און אפילו אין ברסלב. אפילו אין ברסלב, ווייל אז רבי אברהם רבי נחמן האט געליינט אזוי קריאת שמע, האט זיך אזוי געשאקלט, דארף איך דאך, דארף איך נישט, דארף איך נישט יעצט, דארף איך נישט יעצט ליינען קריאת שמע אזוי, דארף איך נישט נאכמאכן יעצט אזוי, איך קען דאך אזוי ליינען קריאת שמע פשוט, דאך איז אויך א געפאפטע זאך, דאך איז אויך א ליגנט, דאך איז אויך א ליגנט, אבער מען ווייזט, אזוי דארפסטו אויסקוקן, דו שטייסט אויף חצות צוויי אזייגער, איך קען נישט אויפשטיין חצות צוויי אזייגער, ער איז געקומען צום רעבן, און דער רבי האט אים מחזק געווען, דער רבי האט אים געזאגט דו שטיי אויף שפעטער, דיין חצות וועט זיין שפעטער. מ'האט אייביג געוואוסט ווען ער קומט אריין אין בית מדרש, דעמאלטס איז, כ'דענק שוין נישט פונקטליך די זמן, פיר אזייגער, ווען? דריי אזייגער, ער האט געדארפט שלאפן נאך אביסל האט ער געדארפט שלאפן, קען נישט נאכמאכן, על כל פנים, וואס זעט מען פון די מעשה, אז דא אמאל א מענטש, ער טוט אלע פעולות, נו, ער וויל אויפשטיין חצות, און ער וויל אויפשטיין חצות, און מ'וועקט אים, און ער קען נישט, און ער קען נישט, ער מיינט אז נאר אזוי קען ער דינען דעם אייבערשטן. די זעלבע זאך, ווען וועל איך גיין רעדן צום אייבערשטן? ווען וועל איך גיין? דאנערשטאג נאכט, און אז דאנערשטאג נאכט בין איך פארשלאפן, דארף מען ווארטן נאך א גאנצע וואך צו גיין רעדן צום אייבערשטן. נאך א גאנצע וואך. דאס איז אויך א זאך וואס מוהרא"ש האט אריינגעברענגט, אז דער אייבערשטער איז איבעראל. אריינגעברענגט, יעדער ווייסט עס. דא פרעג א מענטש, די הייליגע קדושת לוי איז געפארן צו זיין רעבין, ער איז דארט געווען אפאר יאר, קומט ער אהיים, פרעגט אים זיין שווער, וואס האסטו באקומען ביי די מגיד? זאגט ער, איך האב באקומען אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט. פלאצט ער אויס אין א געלעכטער, יא, אזוי הייסט דער מגיד, ער ווייסט אז ס'דא א באשעפער, קום כ'וועל דיך רופן דא א דינסט, א מיידל, נעבעך א ארעם מיידל, קומען דארט העלפן אין שטוב, זאג מיר, ס'דא א באשעפער? וואס הייסט ס'דא א באשעפער? מיין גאנצע לעבן איז די אייבערשטער, וואס הייסט? איך רעד דאך צום אייבערשטן, אלעס די אייבערשטער. זאגט ער אים, דו ביסט געפארן צו דיין מגיד פאר צוויי יאר, ווען יעדער איינער ווייסט ס'דא א באשעפער? זאגט ער, זי זאגט עס. איך לעב מיט דעם, איך לעב מיט דעם, זעלבע זאך. מוהרא"ש האט אריינגעברענגט רעדן צום אייבערשטן, דער רבי האט אויסגעלערנט רעדן צו די אייבערשטער, יעדער רעדט צום אייבערשטן, פיין. ער האט מיך געמאכט רעדן צום אייבערשטן, אז איך זאל קענען גיין אין א זייט רעדן אפאר מינוט צום אייבערשטן. א מענטש מיינט איך דארף נאר גיין אין פעלד רעדן צום אייבערשטן, איך דארף נאר גיין דעמאלטס רעדן צום אייבערשטן, וואו איך בין רעד איך צום אייבערשטן, די זעלבע זאך מיטן סדר דרך הלימוד, דאס איז א מתנה פאר אונז אז יעדער איינער קען לערנען תורה, מוהרא"ש איז געזיצן דא אין דעם בית מדרש און מוהרא"ש האט געזאגט די לעצטע שיעור, איך קען זאגן ברבים אז ס'איז א הייליג פלאץ דא, פארוואס? ווייל ס'גייט ארויס פון דעם פלאץ גזמאות תורה. בחורים ענדיגן ה. א אינגערמאן טעקסט מיך היינט איך האב געענדיגט 99 מאל משניות, א אינגערמאן ארבעט ביטער שווער, האט א ביטער לעבן, ער זיצט נישט אויף מיט א שווער וואס האט אים געקויפט א הויז, און די אלע חלומות וואס בחורים האבן, איך וויל האבן א הויז און איך וויל האבן א דרייווער, איך וויל אפילו נישט דארפן זוכן קיין פארקינג, און געלט וועט אריינקומען אטאמאטיש אין באנק, איך מאך א סקרעטש אויף לאטו פשוט נאר ווייל איך וויל דאס האבן, אז וועכנטליך זאל איך באקומען ווייסט די סארט געלט צוויי דריי טויזנט דאלער א וואך, און איך וועל זיצן און לערנען, אינגעלייט וואס מוטשענען זיך מוטשענען זיך, שפייען בלוט צו ברענגען א שטיקל ברויט, ער געענדיגט ניינציג מאל משניות, ער געענדיגט 99 מאל משניות, ער געענדיגט די פיפטע מאל משניות, ער געענדיגט נאכאמאל משניות, מוהרא"ש האט זיך בארימט אייביג וואס הייסט א תלמיד היכל הקודש, וועם מען זעט מיט א קליינע ספר מיט א קליינע משניות, חוץ פון דעם איז אלעס נארישקייטן. ער צו פארקויפן, איך האב געקענט מוהרא"ש און איך געדענק נאך יארן מוהרא"ש, פיין, נו וואס וואס האסט געזאגט משניות היינט? האסט געעפנט היינט א משניות? איך בין א ברסלב'ער, איך געדענק נאך די זקנים, איך געדענק נאך די זקנים, זאג מיר, דו ווייסט אז ס'דא א שיחה פון רבי'ן שיחה, שיחה כ"ג, דער רבי האט געזאגט אז אויבן אין הימל איז א מורא'דיגע רחמנות, א נשמה קומט ארויף און הייבט אן שרייען איך בין הונגעריג, און גארנישט העלפט נישט. איך דארף משניות! משניות דארפסטו? אין קאפ אריין דיר געבן משניות, האסט חוזק געמאכט פון משניות. איך דארף תהלים, איך בין דארשטעריג. האט דער רבי אויסגעפירט די שיחה, וואויל איז א מענטש וואס עסט יעדן טאג פרקים משניות און ער טרינקט קאפיטלעך תהלים. א גליקליכע לעבן וואס מוהרא"ש האט אונז געגעבן. א מענטש קען זיין א פשוט'ע מענטש, זיצן ביי זיך אין שטוב מיט א חומש, מעביר סדרה זיין יעדן טאג מיט א משניות, זאג אפאר פרקים משניות מיט א גמרא. זאגן א דף גמרא, און דאס האב איך, און דאס מאכט גליקליך, און דאס מאכט פרייליך, און און די זאך פון היכל הקודש, אן קיין רעש, אן קיין טומל, מען ווייסט עס נישט, מען זעט עס נישט, מענטשן, פארוואס זענען מענטשן ברוגז אויף ברסלב? העי צדיק, פארוואס זענען מענטשן ברוגז אויף, וואס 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 רעדט מען אויף ברסלב? ברסלב קען מען נישט דערקענען פון אינדרויסן, אויב איינער זאגט דיך כך, איינער מאכט א קליפ, אזוי האבן פארצייטישע ברסלב'ע אידן אויסגעזען, שטותים והבלים. ווייל כ'קען דיר ברענגען פארצייטישע מענטשן, האומלעס מענטשן זיצן אויפן גאס אויך מיט צוריסענע קליידער. נישט, מ'קען נישט ווייזן א ברסלב'ער חסיד פון אינדרויסן. ס'איז די אינעווענדיג, ער רעדט צום אייבערשטן, ער גייט ארום מיטן אייבערשטן, ער לעבט מיטן אייבערשטן. פשוט'ע מענטשן, פשוט'ע מענטשן, באס דרייווערס, טראק דרייווערס, קוטשערס, אמאליגע צייטן איז געווען קוטשערס, וואס היינט פושט מען זיי אוועק, ס'איז, איך וויל אסאך מאל פרעגן די די שיינע אידן וואס האלט דרשות, בעל שם הקדוש פלעגט נעמען די קוטשערס, נו, טו דו עס היינט. פלעגט נעמען די קוטשערס, ווייל די קוטשערס זענען אמאל, נעם נעם היינט קוטשערס, נעם אינגעלייט וואס זענען קוטשערס, זענען באס דרייווערס, עלעקטערישענס, פלאמערס, און זאג זיי זיי קענען אויכעט לערנען, דו קענסט אויכעט לערנען, נעמען בחורים וואס זענען פשוטע בחורים און זאג זיי זיי זענען שוין פארפאלן, און די מעשה פון בעל שם הקדוש, אזוי איז די מעשה ממש דא אין ישיבה, ס'איז געווען, בעל שם הקדוש איז געווען ביי איינעם אינדערהיים ווי ער האט זיך אזוי געוויינט, ער וויינט, ער דארף פרנסה, זאגט ער אים געב עפעס פאר פדיון. זאגט אים דו האסט, כ'האב נישט גארנישט, כ'האב א דאכענע קען איך דיר געבן, מיין לעצטע דאכענע. די אייבערשטער העלפן וועסטו האבן פרנסה, מ'דארף געבן א פדיון פאר א צדיק, האט ער אים געגעבן א ברכה. קומט ביינאכט קלאפט אריין א גוי מיט א גאנצן באקעט בונדלעך און ער זאגט אים, ער שרייט אויף אים דו שמוציגע איד, דערטי דזשו, דא האסטו שמוציגע בונדלעך, איך קאך שוין דא בונדלעך פאר שעות שעות, כ'האב געטראפן א באקס בונדלעך און איך קאך עס, און וויפיל איך קיי עס צוברעך איך מיר מיינע ציין. נעם עס דא האסט עס פאר דיר. געבט ער א קוק, דאס איז נישט קיין בונדלעך, ס'איז פערל! ס'איז פערל! דאס איז די מעשה. דאס איז די מעשה אין ישיבה, די זעלבע מעשה. נעמסט בחורים, ווארפסט זיי ארויס, הארטע בונדלעך, מ'קען גארנישט טון מיט זיי, ס'איז פערל! ס'איז פערל! פארוואס? ווייל דו נעמסט א בחור און דו זאגסט אים סדר דרך הלימוד, ער הייבט אן לערנען. ער הייבט אן לערנען, דא בחורים קומען אריין יעדן טאג אין ישיבה, יעדן טאג, נישט דא אנפאנג זמן קומט מען אריין, יעדן טאג קומען אריין בחורים, זאג נעם, נעם א משניות הייב אן לערנען, ער הייבט אן לערנען, ער הייבט אן לערנען, זעסט אז אידן זענען גוט, אידן זענען וואויל, נאר וואס דען דו פארדרייסט אים א קאפ, און דו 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 לערנסט אים אויס א צווייטע סארט תורה, אה, אוודאי נאכדעם פאלט ער אוועק, ווען מען ווייזט פאר א בחור דו ווייסט דו קענסט לערנען, ווער וואלט נישט געלערנט, ווער לערנט נישט? זאגסט מיר דארפסט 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 לערנען נאר מיט תוספות, נאר מיט מפרשים, נו איך האב נישט קיין קאפ פאר דעם, איך האב נישט קיין איך האב נישט קיין כח פאר דעם, נאכדעם אטאמאטיש לאזט ער אלעס אפ. דאס איז געווען מוהרא"ש איז געגאנגען אין לעבן נאך איינער זאל לערנען, נאך איינער זאל האבן שלום בית, מוהרא"ש האט געקענט זיצן שעות שעות מיט קאפלס, שעות שעות מיט ריינע הענט, מוהרא"ש פלעגט זאגן אז א כהן פאר ער גייט טון די עבודה דארף ער זיך גיין וואשן די הענט מיט די פיס פון די כיור, וואס קומט עס צו ווייזן? מען זאגט יעדן צופרי מען הייבט אן ועשית כיור נחושת ורחץ, דארף זיך אפוואשן די הענט ווייל דער כהן אהרן הכהן ער וועט דאך גיין מאכן שלום בית, ער וועט דאך עוסק זיין מיט אים און מיט איר, איז קודם וואש אפ דיין הענט, נעם נישט קיין געלט, ווייל איינער וואס נעמט געלט קען שוין נישט קען שוין נישט מאכן קיין שלום בית, פארוואס? ווייל ער האט דאך א אינטערעסע, ער האט א אינטערעסע, ער דארף דאך עס צוריק קומען נאכאמאל צו אים, אויב מאכט ער יעצט ח אויב האט ער א שידוך געטון יעצט, אויב האט ער א שידוך געטון יעצט, דארפסטו שוין קומען צוויי מאל א וואך צו אים, ווייל ער דארף ס'קאסט אים מער דאס לעבן. דארפסט דיך קודם וואשן די הענט, און נאכדעם וואשן די פיס, נישט זאגן כ'האב נישט קיין כח צו גיין דא, כ'האב נישט כח צו גיין דא, דארפסט דיך גיין אין לעבן צו מאכן שלום, דאס איז געווען מוהרא"ש און דאס דארף מיר אונז נאכמאכן, אונז האלט מיר יעצט ביי די צווייטע יארצייט, און מ'איז זיך צוזאמגעקומען, נישט אינטערעסאנט צוזאם צו שמועסן מופתים אהער און מופתים אהין, און ער צו פארציילן אלטע מעשות פון מוהרא"ש דארט, אלטע מעשות פון מוהרא"ש דארט, מוהרא"ש האט איין זאך געוואלט, אידישע קינדער צוריק ברענגען צום אייבערשטן. מוהרא"ש האט פארציילט די מעשה וואס דער רבי דערציילט אז ס'איז געווען א איד וואס איז געקומען צו געבארגט געלט פון איינעם, קומט ער קוק איך האב נישט איך האב נישט צו באצאלן, איך וועל דיר באצאלן צוביסלעך, זאגט ער אים אינגערמאן דו ווייסט די גאנצע שטאט איז מיר שולדיג געלט, דו ביסט דער ערשטער אינגערמאן וואס מאכט זיך וויסנדיג וואס קומט מיר זאגן לאז מיר באצאלן צוביסלעך, איך מאך מיט דיר א געשעפט. גיי ארום, גיי רעד צו מענטשן, זאלן זיך וויסנדיג מאכן פון מיר, מענטשן האבן געבארגט געלט, מענטשן האבן דא חובות, איך בין דיר מוחל דיין חוב, איך דארף נישט דיין חוב. די זעלבע זאך זאגט דער אייבערשטער פאר א מענטש, האסט געזינדיגט, ער קומט צוריק צום אייבערשטן, ער וויל מאכן א דיעל, ער וויל גיין צוביסלעך, שטייט אויף דער אייבערשטער, ווייסטו וואס, מאך מיר א דיעל, ברענג מיר צוריק מענטשן, ברענג מיר צוריק מענטשן, איך בין דיר אלעס מוחל, גיי הפצה, נעם א קונטרס, נעם א ספר, געב עס פאר נאך א איד. געב עס פאר נאך א איד. איך האב געטראכט צו רעדן היינט פון הפצה מיט א קליינע נקודה, ווייל אסאך מאל א מענטש וויל טון אסאך טוט ער גארנישט. רבי נתן האט געזאגט, פאר איך בין געקומען צום רעבן האט ער דאך געלערנט זייער פלייסיג. איך בין געקומען צום רעבן און איך האב געהערט דעם דיבור פון רעבן אז אביסל איז אויך גוט, האב איך אנגעפאנגען לערנען אסאך מער. א מענטש דאכט איך קען זיין ווי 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 רבי נתן מייפעץ, איך קען זיין ווי רבי יענקל מייפעץ, גיי איך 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 קען נישט, איך שעם זיך. איין ספר געב יעדן היינט פאר איין מענטש. היינט! שטעלסט דיך אפ נעמען געז אין דיין קאר, האסט געטראפן איינעם, להבדיל א גוי, להבדיל א איד, נישט קיין חילוק, געב אים א ספר. האסטו מחיה געווען א איד. איינס! יעדן טאג! איין מענטש לאמיך צוריק ברענגען צום אייבערשטן, איין מענטש לאמיך געבן אים אים אויכעט הערן, זאל ער אויכעט וויסן אז ער קען ער קען האבן א גוט לעבן. מוהרא"ש פלעגט אייביג פארציילן וואס שטייט וואס די זוהר הקדוש זאגט אז נח ווען ער איז ארויסגעקומען פון די תיבה און האט געזען די מבול האט ער אנגעפאנגען צו וויינען, אוי האט ער געוויינט, זאגט אים די אייבערשטער רעיא שטיא, ביסט א פאסטוך א שוטה, אוי די לשון הזוהר, רעיא יעצט וויינסטו? יעצט וויינסטו ווען די וועלט איז חרוב? יעצט וויינסטו? פאר איך האב געזאגט, פאר איך האב געברענגט די מבול, איך האב דיר געזאגט איך גיי ברענגען א מבול, האסטו דעמאלטס געדארפט ארום גיין און זען, טון, וואס קען איך טון אז עס זאל נישט קומען דער מבול? אזוי ווי דער אייבערשטער האט געזאגט פאר אברהם אבינו, ס'גייט, איך גיי איבערדרייען סדום, סדום איז דאך געווען א פלאץ וואס איז געווען אזוי סאך רשעות, אזוי סאך טומאה, מיט דעם אלעם איז מען געגאנגען אין לעבן, אפשר דאך קען מען עס ראטעווען, אפשר דאך קען מען עפעס צוריק ברענגען, דאס איז געווען די די גאנצע זאך פון מוהרא"ש. דער אייבערשטער זאל העלפן אז אונז זאל מיר זוכה זיין דאס קענען נאכטון, מוהרא"ש האט געזאגט איך בין מקורב געווארן פון א ספר, וועל איך עס מאכן זיכער אז די גאנצע וועלט וועט וויסן פון ברסלב, איך געדאנק איך ווייס נישט וואס איז געווען פאר פופציג יאר צוריק, אבער מוהרא"ש האט פארציילט אז מענטשן האבן נישט געוואוסט פון רבי'ן. זיין ראש ישיבה ווען ער האט געוואלט שרייען אויף אים עס אויפהערן צו לערנען די ברסלב'ע ספרים האט ער אפילו נישט געוואוסט צו זאגן אז ס'דא א שטעטעלע ברסלב, הער אויף צו לערנען די בארעסלאווע ספרים, ס'איז א אנדערע שטעטל און ווי די בארעסלאוו. איך ווייס נישט פון דעם אויך נישט. ווי איז ברסלב? אזוי האט ער געשריבן, האט מוהרא"ש געזאגט. ער האט אפילו נישט געוואוסט אז ס'דא אזאך ווי ברסלב. ער האט נישט געוואוסט וואס דאס איז. און מוהרא"ש איז געגאנגען אין לעבן אז נאך א איד זאל וויסן און נאך א איד זאל. נאך נאך א איד זאל נאך א איד זאל וויסן אז ער קען רעדן צום אייבערשטן, נאך א איד זאל וויסן אז ער קען זיך אויסקומען אינדערהיים אין שטוב, ס'איז געגאנגען לעבן פאר מוהרא"ש שלום בית, די דריי זאכן, מוהרא"ש האט מיר אריינגערופן אומאן ראש השנה אמאל און מוהרא"ש האט געזאגט קוק אהער, הער מיך גוט אויס יואל, דאס דאס זאלסטו אייביג האלטן אין קאפ, ווי דער רבי זאגט אין צווייטע חלק. שבת. אקעי. ס'דא דריי שמות. קל, אלקים, השם. קל, אלקים, השם. ס'איז תורה, תפילה, זאגט דער רבי באמת מאיר בריבוי הדיבור, דורך די דריי שמות, קל, אלקים, השם. קל, דאס איז תפילה, ס'איז דא א פסוק, השם הכח שתקיף בעל היכולת, אלקים, דאס איז תורה, השם איז שידוכים. וכל זמן אז דו וועסט רעדן פון די דריי זאכן, פון קל, אלקים, השם, וועט עס זיין נשלם הדיבור על ידי האמת, וועסטו האבן אמת'ע דיבורים. אזוי ווי מען הערט מען לאזט אויס איינע פון די דריי זאכן, איינער רעדט נאר פון תורה, נישטא קיין תפילה. איינער רעדט נאר תפילה, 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 נישטא קיין תורה. איינער רעדט שוין פון תורה און תפילה, אבער עס איז נישטא קיין שידוכים שלום בית. איז שוין נישט די אייבערשטער, די דריי זאכן וואס איז שטענדיג רעדן, דאס רעד איך שטענדיג פופציג יאר, קל, אלקים, השם, תפילה, תורה, שידוכים, ס'איז געגאנגען אין לעבן פאר מוהרא"ש אז אינגעלייט זאלן האבן שלום בית, און מוהרא"ש האט געהאלטן אז יעדער אינגערמאן קען האבן שלום בית, און ס'ווענדט זיך אין ס'ווענדט זיך אין א אינגערמאן. און אז א אינגערמאן האט נישט קיין שכל און ער קומט אהיים מיט זיין פאון און ער ביזי צו שטיין און קוקן נארישקייטן, ברעכט ער זיך אליינס דעם שטוב מיט די הענט. נו, קיין שום פרוי וויל נישט שטיין אינדערהיים אין די זייט און נישט קוקן ווי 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 ער זיצט זיך אויפן קאוטש ווי ער שטייט א מחותן און שטייט און קוקט נאך עפעס און נאך עפעס. נו, אוודאי, אויס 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 שטוב, פלאצט די גאנצע שטוב. אז א אינגערמאן פאלגט, ער ברענגט נישט אהיים אינדערהיים קיין פאון. נישט דא קיין פאון דערהיים, דארפסט עס האבן פאר ביזנעס? פיין, כ'וועל שוין גיין פרעגן מיין רב צו איך דארף עס האבן פאר ביזנעס. אין שטוב? די ביסעלע שכל, די ביסעלע שכל וואס מוהרא"ש האט אונז אויסגעלערנט, אין שטוב? וועסט פארלירן דיין שטוב וועסטו פארלירן, ווער עט קוקן אויף דיר נאכדעם? ווער? דיינע חברים'לעך איז זייער געשמאק, אבער ס'קומט נאכן דאווענען פרייטאג צונאכט, זאג אקעי שוין כ'דארף שוין אהיים גיין, וועסטו בלייבן אליינס, וועסטו בלייבן אליינס, יא איך האב חברים, איך וועל קומען און איך וועל גיין, וועסט בלייבן אליינס, וועסטו זען דעמאלטס אז די אז מוהרא"ש איז געווען גערעכט אז די רבי איז געווען גערעכט, ס'קומט אין שטוב, ברענג נישט אריין אינדערהיים קיין פאון, ברענג נישט אינדערהיים, פשוט פאר דיר, פשוט פאר דיר, איך זאג עס פאר די עסקנים, מען גייט ארום אין שילן, אין שילן, אין שילן, אלץ אז דער שול, די שול, די אימעדזש פון די קהילה, לייג די שול פאר די צווייטע פריאריטי. קודם זע די אינגערמאן זאל האבן א שטוב, וועסט פארלירן דיין שטוב, וועסט נישט האבן, דו פארשטייסט נישט אינגערמאן, וועסט נישט האבן קיין שטוב, קיין שום פרוי וויל נישט שטיין ארבעטן און קאכן און קערן פון די קינדער, ווען איר צד צוציקל קומט אהיים און ביזי שוין ער האט אפגעגעסן סאפער נאר פאר איין סעקונדע, נאר ווען דו ביסט ווען דו דארפסט מיך האבן וועסטו קענסט מיך רופן, יא ער שטייט ווי א נאר, שטייט און קוקט און קוקט, וואס קוקסטו, וואס איז דא צו קוקן, דער האט געשיקט א דזשאוק און דער האט געשיקט א דזשאוק, שטותים והבלים, דו צוברעכסט דיך דיין שטוב מיט די הענט. עס איז נישטא צו וועם צו רעדן, און די אינגערמאן איז נאך אלץ קלוגער. ניין, ער פארשטייט יא ער דארף עס האבן, און נאכדעם ווען עס איז שוין שפעט, דעמאלטס זאגט ער אוי אוי אוי, איך האב פארלוירן, איך האב פארלוירן, איך האב פארלוירן מיין לעבן, ס'איז געגאנגען אין לעבן פאר מוהרא"ש אז אינגעלייט זאלן האבן שלום בית, און אינגעלייט עטס קענטס האבן שלום בית, מען קען האבן שלום בית, עס איז תלוי אין די מאן, אז א מענטש איז א סבלן, א מענטש איז א ותרן, א מענטש. וויפיל דו רעדסט מיט מענטשן, וויפיל ס'קומט ארויס רעדט מענטשן, יא אבער דו ווייסט זי האט דאך, זי האט דאך, זי האט דאך, זי האט דאך חסרונות, איינער האט מיר עס אויפגעקלערט, און זיי, כ'האב עס נישט געכאפט פארדעם, אבער נאכדעם יעצט זע איך טאקע, זי, אירע שוואכקייטן ס'איז שרעקליך, און דו האסט נישט קיין שוואכקייטן? קאם אן! און דו האסט נישט קיין שוואכקייטן? דו ביסט דאך איין שטיק שוואכקייט, וואס, וואס ווילסטו? ניין, ער האט געטראפן, ער האט געטראפן, ער האט געטראפן עפעס א, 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 געהערט א מורא'דיגע מורא'דיגע פשט פון א אינגערמאן. געדענקסט האסט מיר געזאגט די פשט בערל? געטראפן אין קרית יואל אינמיטן א שניי, עד היום געדענק איך עס, זאגט עס דא א גמרא אין מסכת שבת אז א מענטש האט נישט מכיר געווען זיין ווייב איז געווען א גידמת ולא הכיר בה מעולם, זאגט די גמרא כמה צנוע איש זה, כמה צנוע איש זה, א מענטש זאל זיין אזוי איידל, זיין ווייב האט נישט קיין הענט, און ער האט עס נישט געכאפט א גאנץ לעבן, נאכדעם איז זי געשטארבן ערשט האט מען אים געזאגט דו ווייסט דיין ווייב קען זיין ער האט חתונה געהאט נאכאמאל, דו ווייסט די פריערדיגע פרוי איז געווען א גידמת, גמרא פשי, אזא איידעלע מענטש? איך פארשטיי נישט די גמרא, וואס וואס הייסט איידעלע מענטש? איך טאר נישט קוקן אויף מיין ווייב? וואס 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 די וואס די וואס די רבותא פון דעם? וואס איז די זאך? זאגט ער מיר ניין, פשוט, זי איז געווען א גידמת, מ'רופט א מענטש וואס וואס קען זיך נישט א עצה געבן, ס'דא אמאל א בעל הבית'טע, ס'דא אמאל א גידמת, ממש א געלעמטע, א געלינקטע, דו קענסט לייגן תפילין אויף ביידע הענט, ביסט א געלינקטע. און ער האט נישט געקוקט אויף דעם, ער האט עס נישט אריין, לא הכיר בה, ער איז געווען צופרידן, כ'האב חתונה געהאט, שכוח אייבערשטער כ'האב א ווייב, שכוח אייבערשטער איך האב קינדער, רב חייא, ווי גרויס רב חייא איז געווען, האט יעצט געהאט די אלע וואס לערנען, מוהרא"ש האט מתקן געווען אז זיי לערנען יעדן טאג א דף בבלי, א דף ירושלמי, א פרק תוספתא, מען בויט זיך אויף א בית נצחי, מען האט געלערנט שבת די גמרא פון רב חייא, ווי גרויס רב חייא איז געווען, ער האט געפאסט, איינער פון די אמוראים געפאסט אכציג טעג ער זאל זוכה זיין צו קענען זען רב חייא אין גן עדן, מען האט אים געוויזן דעם בעט. נאר געוויזן דעם בעט פון רב חייא, נאכדעם פארציילט די גמרא אז א צווייטע אמורא האט געפאסט 400 טעג צו קענען זען רב חייא אין חלום, האט אים געוויזן נאר דעם בעט, האט אים געפרעגט וואס הייסט איך האב נישט געלערנט אזוי סאך תורה ווי אים, האט ער געזאגט האסט יא געלערנט אזוי סאך תורה ווי אים, נו וואס דען, האסט נישט געמאכט מענטשן לערנען אזוי סאך תורה, רב חייא איז הרביץ תורה, ער האט געמאכט לערנען תורה, פארציילט די גמרא אז זיין ווייב איז געווען א שווערע פרוי, וואס ער האט געזאגט האט זי געוואלט פארקערט. ער פלעגט פרעגן וואס דארפסטו פאר סאפער? דארף א בונדל זופ. האט זי געמאכט א ספעשל פארקערטע זופ. אקעי וואס דארפסטו היינט פאר סאפער? היינט דארף איך א וועדזשטעבל זופ. ניין פארקערט א אנדערע זופ. פלעגט שיקן איינע פון די איינע פון די קינדער אין בית מדרש גיי פרעג טאטי וואסערע זופ דארף ער? ביז איינע פון די קינדער האט מחליט געווען איך האב נישט אזא אזא אזאנס צו טון. און גיי פרעג טאטי וואס ער דארף. טאטי זאגט היינט דארף ער נישט ער קען נישט קיין מילכיגס נאר פליישיגס. האט ער אויסגעטרייט. ער געדאכט. האט ער געזאגט היינט היינט מיין טאטי קען נישט קיין פליישיגס נאר מילכיגס, איז ער געגאנגען פארקערט, האט ער געזען, רופט ער זיך אן פאר זיין זון נאך אפאר טעג, אז איך זעה מאמי ברוך השם זי מאכט פאר, זאגט ער ניין איך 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 האב נישט געקענט אויסהאלטן ווי זי טוט אזוי אויב איך דריי איך ארום, זאגט ער חס ושלום זאלסט אכטונג געבן אויף מאמי'ס כבוד, ווייל זי ראטעוועט פון עבירות, וואס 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 עבירות? רב חייא ווי גרויס איז געווען, דיינו שמצלת אותנו מן החטא. דאס איז געווען מוהרא"ש'ס שיטה אז א מענטש קען האבן שלום בית, בייג איין דיין קאפ, זיי א ותרן, זיי א ותרן, יא אבער זי האט חסרונות, יעדער האט חסרונות, אונז זעמיר דא ווי לאנג אונז האבן חסרונות, אז דו וועסט טרעפן א מושלם וועסטו גלייך צוריק גיין צום אייבערשטן, דו ווילסט נישט האבן קיין ווייב א מושלם, וועסט דאך אוועק גיין נאך אפאר יאר צו שטארבן, ווייל ווען א מענטש ווערט שוין א מושלם איז אלעס פארראכטן, גייט שוין צוריק די נשמה, די מלאכים איז דא אויבן, האט זי א חסרון, וועסטו לעבן מיט איר און דו האסט אויך דיין חסרון, און קוק אויף די גוטס. דאס איז געווען מוהרא"ש איז געגאנגען אין לעבן נאך איינער די אייבערשטער זאל העלפן אז אז יעדער איינער יעדער אינגערמאן זאל זען וואס קען ער טון וועגן הפצה, איינער קען גיין הפצה, איינער קען, איך קען נישט גיין הפצה, על כל פנים נאך נישט, וועל איך העלפן א מפיץ, איך וועל ברענגען פעיפער, איך וועל העלפן דרוקן די ספרים, איך וועל ברענגען געלט צו קענען דרוקן א ספר, די אייבערשטער העלפן אז מען זאל זוכה זיין און צוריק ברענגען. מען זעט א קינד פארשמירט זיך, קיינער וויל נישט האלטן דעם קינד, אבער די מאמע נעמט די קינד און די מאמע ווישט אפ די קינד און וואשט אפ די קינד, די זעלבע זאך איז א מענטש אמאל ער פאלט אראפ נעבעך אין אזעלכע עבירות, קיינער וויל שוין נישט רעדן מיט אים, אלע מלאכים זאגן אז ער איז א שייגעץ, אלע רבנים זאגן ער איז א שמוץ, אלע שרפי מעלה זאגן ער איז שוין פארפאלן, אבער איין זאך האסטו דיין מויל, זאג רבונו של עולם איך וויל תשובה טון, רבונו של עולם איך וויל זיך אומקערן צו דיר. רבונו של דא אין ישיבה געמאכט א נייע תקנה, איך ווייס נישט ווער ס'האלט מיט די תקנות הישיבה, פאריגע וואך צוריק געקומען פון ארץ ישראל האב איך געזאגט פאר די בחורים א נייע תקנה אין ישיבה פון היינט און ווייטער, פון היינט און ווייטער אז א בחור דארף עפעס קען ער נישט גיין צו קיין חבר בעטן, נאר גיין צום אייבערשטן, גיי נישט צו א צווייטן, וואס דארפסטו? דארפסט אפאר דאלער? גיי גיי איך קען דיר שאפן א אפוינטמענט ביי אים. איך דארף אפוינטמענט ביי אים, איך וויל גיין צום אייבערשטן וואס געבט אים די געלט, איך דארף נישט קיין כלי שלישי, איך דארף א כלי ראשון. ניין ניין ניין, ער האט דיר געגעבן א פופציגער, ער האט דיר געגעבן א פופציגער, איך גיי צום אייבערשטן, איך גיי צום אייבערשטן, לי הכסף ולי הזהב, איך דיך גיין חנפ'נען? איך דיך גיין נאכלויפן? ווער געבט דיר די געלט? איך גיי צום אייבערשטן. דו ווייסט ער קען דיר העלפן, ער וועט דיר אפשפרעכן עפעס, ער וועט דיר גיסן בליי, איך גיי צום אייבערשטן, איך גיי צום אייבערשטן. ער וועט דיר זאגן עפעס א זאך, ער וועט דיר דרייען מיט א בענדל, איך גיי צום אייבערשטן, איך גיי צום אייבערשטן, דער אייבערשטער איז דא. דאס האט מוהרא"ש אריינגעברענגט, דער רבי, דער רבי אריינגעברענגט, אז א מענטש קען רעדן צום אייבערשטן, קום צו אים, ער קען ליינען דיין שטערן. זאגט מיר רבי איד, איך דארף נישט זאלסט מיר ליינען. דו הערסט? איך דארף דיר נישט, דארפסט מיר נישט זאגן וואס שטייט אויף מיין שטערן, איך זאג דיר אפן, איך זאג דיר גלייך ווער איך בין. מען טראגט א מענטש, ער וועט דיר ליינען די שטערן, ער וועט דיר זאגן וואס דו האסט געטון, איך זאג דיר גלייך וואס איך האב געטון. איך, קענסט מיר העלפן? קענסט מיר געבן א עצה? מען זאגט די וואכעדיגע סדרה שטייט אז יתרו האט באקומען א נאמען יתרו אז ער האט צוגעלייגט א פרשה אין תורה, וואס איז די פרשה? ואתה תחזה. רבי יעקב הערש, וואס הייבט זיך אן די פרשה? וואס ער האט צוגעלייגט ואתה תחזה האט ער צוגעלייגט? ער האט נישט צוגעלייגט ואתה תחזה, ס'הייבט זיך אן די גאנצע פרשה אז לא טוב ס'איז נישט גוט אז דו זיצסט דא מיט מענטשן נבול תבול. זאגט מיר נאך, די וועלט זאגט אז דאס איז נישט קיין קיין פרשה, זיי פלעין זאגן דו טוסט נישט גוט, טוסט נישט גוט, דאס איז גארנישט, זאג מיר וואס יא, ואתה תחזה, אה, דאס איז שוין א פרשה, דו זאגסט האסט עפעס א עצה, האסט עפעס א סעלושען פאר מיר, פלעין מיר זאגן דו טויגסט נישט און דו ביסט נישט און דו ביסט נישט און דו טויגסט נישט און דו האסט א עבר, איך זע אויף דיין הענט אז דו גייסט נישט לעבן און איך זע אויף דיין הענט דו האסט נישט קיין פרנסה און איך זע אויף דיין הענט און איך זאג ווייז מיר נאר דיין כתב, וועט ער גלייך זאגן דיין תכונת הנפש, נו וואס זאל איך האבן פון דעם, איך זאג דיר גלייך מיין תכונת הנפש, איך בין א איך בין א פארפוילטער יונג, וואס זאל איך טון, איך דארף א עצה. דער רבי געבט דיר א עצה, גיי צום אייבערשטן, דער אייבערשטער העלפן אז מ'זאל זוכה זיין און מ'וועט האבן א חלק צו ברענגען נאך מענטשן, ווער ס'קען, אונז האבן דא א גאנצע שאנק מיט ספרים, נעם אפאר ספרים, נישט פלעין יעצט נאך די דרשה, מ'וועט נעמען ספרים און עס האלטן אינדערהיים, נעם אפאר ספרים לאמיך געבן פאר נאך איינעם א ספר, לאמיך געבן פאר נאך איינעם א קונטרס, א סידי, א דרשה, עפעס וואס קען רעדן צו אים, אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין צו אלע גוטע זאכן. הושיעה המעלות בשוב אדוני אשר בציון.